Start. Haino hailam sogo joto nai tongnai chini lob saja gospel channel no abo haikino kai tur sung salburum burum na khamari jongmani bagai chung tini abo haikino salburum burum kathang tong tongo abo haike chung buskango chini 1 December kaisa recap mung release khlainani thangi tongo abon bagai ang konyani musungo joto no norok nainani tai khanani tapok laijadi abo haike buskang 1 December sung abono release khlainai te kaisa sini koimung tongnai abo ngake chini buskang bisi katal phai tongo ngake a bisi katal no ruksawi chung kaisa recapmung sramnai ngake a recapmungo abo haikino chung sramnai duet haine ke ba khorokne ke recapmung a jagao chung female singer haine ke ba buri singer nangi tongo abon bagino norokni bisingo je muchungi tongnai borokno chung sep rujaknai abo haike norokno recapmungni bisingtike जों अब काइटोनो लपनि काइटोनो सुरिथनि चुबाजाकनाय अब हाकिनो नरक तुमुनो रचाबना मुसुंगि दं हाके अब हाके ख्लाइदि काइसा नरक भिडियो सुनामदि हाइनेके अडियो ख्लाइ रहदि काइसा गान जे कुनो गान जे नरक जे मानमाने आगानो रचाबै नरक सिनि स्क्रिनो काइसा WhatsApp नम्बर जाक दङ आ WhatsApp नम्बर नरकनि जे रचाबमुनि audio ba video rahorodi ake aboni bisingtike chingkhanawoi norokno chance jaknai ngake abo ngake chini buskang 1 tarik ni theke norok rahori mano jeng norokni bisingo abo haike muchungmani tai kaitono lobi muchungmani tonghake norok rahori ngake chini buskang bisi katalno tei singjodono tongthoklajak tai buskang chini Subra Jesu Kristo asaimani salno lob sawoi jengtebo buskang tongthoklainai tai sing nailainai tai kaitono sulainai amsungna hambai